Hai ripengrang, rimchaksoa mochangsatai angni YouTube channel-ona mo na·simang sakantikon. Dakemingna skanggipa mo na·song angni channel-ona gitalgipa mande ong·e i·bagenchim ong·ode ba angni channel-ko skanggipa ong·e nichenggenchim ong·ode na·simang mo subscribe ka·bachina gita mol·molatenga mo. Dakemingna jemangan angni subscriber dongchim mo, angni ka·sara ripengrang angna dakchakachim sakantikon mitela mo na·simangni dakchakanina mo. Nake da·alde mo, gloo wall-na rokroke nina am·enga mo. Gloo wall da·o gital on·gipa mo. Da·o an·ching niaigen mo, ina rokroke nina am·enga. Diamond-de dongja, indiba anga diamond dongjagenchim ong·oba mo, anga jedakeba rokroke nina am·enga mo. Niangbo mo, video-ko bon·e nibo. Aro na·simang comment ka·na gualnabe mo, comment-ba ka·atbo. Da·o ia rokroke niengaha mo. Maiko man·gen, diamond 20 nanga, first rokroke niatengachim, ano atchim mo da·o nibo. Na·songba rokroke nina gita man·gen mo, lucky mo. O, man·aha, direct mo, one changsa rokrokan man·aha, gloo wall. Ia colour-de silaia mo, colour-de sila mo. Na·songba diamond donggenchim ong·ode rokroke nibo mo. Anga first rokrokan man·jola, indiba na·song agana ong·ode mo. Rokroktaiode maibako man·aiaha. Ia card-kosa. Aro gnigipa rokrokatenga. Card-kosa man·taijok da·oba. Diamond-de 50 doksanjok. 36 da·ode. Man·jaha. Life skill man·a. Iako man·jaha mo. Man·jaha mo, diamond 16 sanjok. Ia mo da·ode gloo wall-ko niangskana, angode gloo wall bang·ja mo, baita baita dongagon. Ia ge·sa donga mo, nijerok man·gipa. Nama ia mo pet mo, nama ba ia gloo wall aro ia donga. Ia mo, niangbo mo, gloo wall bang·ja mo, bang·ade. Baita ge·bri ma ge·bonga dongagon mo, ge·brigon. Aro ia red colour. Aro ia mo. Gisim gisim gitchak gitchak dakgipa mo. Aro last one. Ia, da·o mangmang rokroke man·gipa mo. Nigimin video-ko nianina na·simang sakantikon mitela mo. Sakantikon mitelan baksa. Bye bye mo.